Gracias muchachos por este video de What the Fact Show. Todas mis redes sociales están abajo en la descripción de este video. Me pueden seguir en Instagram, en TikTok y en todos lados. Y se vienen muchas más sorpresas. Por colaborar y que tengan un ahora. Como la señora que llegó a su casa, güey, con una docena de tamales. El día de la suegra, algo para todos. Estás pendejo, me las voy a chingar yo. No, todas sentadas, me las voy a chingar yo. Esto es casi real, güey, porque muchas señoras así le hacen. Sí, no, no te voy a dar, mi madre, no te voy a dar. Suegra, son 12 tamales, no se los vas a embutir. Y la mujer cuando tiene una relación sentimental, las mejores, güey. ¿Qué es lo primero que hace una mujer? Se corta el pelo, se lo pinta. Que esa ya es una señal de hablen mis cojones y estoy disponible de nuevo, ¿eh? Se pinta las uñas, güey, ya es ligue, ¿verdad? Y se vuelve montañista, cabrón. Yo no sé por qué, pero yo creo que cualquiera de los que estamos aquí conocemos a una amiga, güey, que tuvo pedos en el amor y se hizo montañista, güey. Empieza a trepar cerros a diestra y siniestra con madre, güey. Mi amor, Aquí en Monterrey, todos los putos cerros, güey. En La Silla, mami, Las Licras, güey, Chipinque. Y hay mi uno que se amor. llama Cerro del Chupón. Qué bonito nombre tiene. Pero te metes en un chingo de pedos, güey. Porque la vez pasada me mandó un mensaje una amiga y me puso, ¿qué onda, José? ¿Mañana es chupón o qué? Mira tu Y ojalá. Y luego padre de mejor dormido vienes a que cenar tu lo que me vida. hiciste y la chingada. Y no, me he jodido de las rodillas, mejor otro día la chingada. Yo quería otra cosa. Esa amiga que llega contigo y te dice, amiga, es que estás vibrando bien bajo. Por eso no te llega.